Ümit итегиннен күндү карачыларбе теги эге бери бадын сатагы таһарытын көрөгөт. Бүгүнкү таһарытын болорун курдук кереңар кере эгетигер ананар. Бүгүн биха берибит устатам Элисалаха түмсүк тылактара керен ылжыттыктара. Ол курдук оттон тута бастыкы төхүмәгым ылжыттардын бирине рехим бара ол курдук биха манна Элисалаха түмсүү истенеңдере керен ороллор ол курдук үһә жаңгыттан төрүттәк Яна Семеновна Савинова, Уанна Олюхметтен Төрттәк, Аполлинария Аполлинариевна Филиппова. Үтөө күнүнен. Кайна сыраният, хайдағы долгуя хал олырағыт бұғыла. Долгую бар күндік, но әтенге бар таки. Білеген үлі көсті оргуя тұрар, арас қыты бүгін әме бұл бейлі кәнеттен сұққытыр бұрангыт үлі келгіт болуды. Оннық. Bu ühe canıttan hıcandı yani Simonovna. Kaydak bu lahtı kantan istengen bu sıkı kerengin kıtıs bıkkını. Ben bu lana toh işte bitim, Oktyabr'dan işte bitim. Toh adnaklasnıca bir güverim bit podrugam Aytalina Gavrilina Rojina. Hülcibi takarımımla gittim. Nahir Октябр, ноябрь, декабрь идерга. Мен буллана оло береме били туунан үнкүннен үлүем мен Москвадан ийин баран келем мен кайдыр кыйым бар бакалы бутум. Оңган баран адаттан истебетен бар. Истебетем да. Оңган оно хоба мон үрөтө бу кайда кырты иштенер болом баран мен баран кемелүктө пенген токтатып. Онтон ханга жыл кенеттен же комунан теринен январдан январга тийип битим. Бираниктер кенелерден. Yöntem onun diye marımın biri be doktora uğ örebile uğ istemedim. Onun gitte fevral ottoto, toh öyle ki de yaptım. Olin kratat onun öyle günleri doktoru ile yaptım. Atak örebile ber bilin. Субота баскагыны тиен иштенебин обязательно эмир тугум тэхэтэ кэйэн тиебин. Ки хайдар эмир кэмэлэ хэхтэк бин тухчин хананны дебе көрдүк. Хәбе оты бен истенер боллаган ди, хатыр боллаган ди. Оты истенде бен на профессионал истенәче булып атакпын, просто любитель дебе көрдүк. Бе бер таңыз тикте бен, оглы бер таңыз тиге бен. Эдер дек битте. Оттон Аполлинария Аполлинарияны эн бен истенән дә хата. Эвдер тутаманда келен баранган. Мин я өрәк тәкпин. Аһа. Али Ахметтен кысты келәбен оглар бар кемлехен, сенләр бен көрсәбен. Он наяп ига WhatsApp'a birileri yaktım, bir Kuskay grupa der. Bana Şviyalar, Nadalar den. Onu zvonundan ıyıttım, onu Irina Igorovna ılbıta, Savina. Onu olup Nadalar, o da min pensiyoner kavın gidiyordum. Onu pensiyonerdir, tem boli Nadalar diyordu. Onu kibitim, onu kolektif tarayı, uza kolektif bolla. Olihin bile uza, işe vaydık toh uydular, onu istene hedjavın. Hıvota, onu röbülge baravın. Ani deli hoptu sen yaptın görevin. Hep açana bulana hekken ol onunla sıkha kalan barangı da bilistan. Da da. Bir geçten evi tam. Hep açana bu bir hekha bana atın bu inin ağa belirlerge Irina Igorovna bir kalan gördürür, tuğu istemek için gördürür de bana. Hep onu ehege yüksünce tuğu tigeçi gidi. Bartın bol oluyor da hem bir. Bartın gidi. Kimere olu kayandır güzelgin ere, kimere mastanın ere diyene bütüdü. Барытын теге бейт оттон. Ол тух футболка дыттан хақылан біле куфкаға тие дейбі күттік толстопка не барытын теге бейт. Бастан көрім бара мен қайдар халы хана бұдым. На кичеллях тек на фабричный тухтар еді. Теген тахар бұттар еді. Ойды мен маңды... Мағын кейнен көрдік та? Да. Мен маңды көйен теге бінді жерін күттам бұдым бастан. Онтан хин теген көрбітім, бару балам бұдым, теге рөппін. Ол күнім маран біле тух контрол, госконтрол деп бар, ол коллектив бітеге. Оны дейді Айталина Гавриловна Рожина. Ига контрол бұр, бұғатын тоғамет сегін сүйе бар бұл пұлана, көтір аған қаттаның ұрған деп. Олейін білейін уже кеше ән деге аған. Қағындары контрол аспы кейі деп құддық. Бәді хен берейінік сала құрықты. Оны мен бір көрімет туғым болан бастан қайыр бар. Кыгырар күнді кәтім мен, хаятың дейі күнді. Олтан кәнеке өйдә мен, конечно, бұл тұқтарға, бойыттарға білі, бәйбет оғылар бұл дұрыш тұқтақ, кечәлік тегілі бет, жібеге таға таңас барықтақ бұл айтын, әне білі.
قص بنيدينيك آي أي جبيريجة سود سكون إب قرشتهنن أجز تهلاقة بليقت برابكن بيل توتوس تهان أونا قرشكن خلنا ترجع إب كنكس ترجع أجز تهلاق سبلري إهد كندي كرتشلر بيت قص الطورنيك أقصن ورقة بليجة أغير ولغة إدغة سردير أي جبيريجة كرتشكن إنغربت Онтан эйге берии сәрдек нәгәт харытыгар дробиягын көрүн, эккин ханын эрчи бөгө туруктах бол. Жәпер көн эйгеге җекерген күне. Олык корыты көрүләр интересттә. Сылас истин сыгына хылтыгынан кепсек бит көрдөрү бит. Бигиннен бирге олым. Долгуе күтә бит доттор. Күнде көрәчләр бит хас бәтинсе ахсын кере аңар кере эйгеден тоһунан таһарыны көрәгедегәргә. Күнде көрәчләр бит беребетен салгы итабыт билеген аны икес тәһмәгәм әгәрҗәтәр милһиннәре мал курдык Розалия Тимофеевна Горохова Каленалорор ванна Антонина Гаврилевна Левина бүтөкүнен әмекенләр Элисалаха төмсү волонтёрдыра истенер сых волонтёрдыра истенгәннәр булалар ханлык улыстан төрт тәхди бәгъ туның калгысты кепсә мин тампо улыстан Tapalin na itay job. Aha. Ano tayo bilikin man na kailan mo raw? Ato, oloro po niya mo, gusto ka kad bichi. Di kap ka kailan mo raw nung toast na din na toksin niyo, iga bitu ito barik tagatin. Aha. Daso bilitin nga nakastap. Aha. Ogo na mo ta dalang kalanda. Bu aras ka ta sa kakirengin da? Hasar dayo hunum na nga radyo ko bachi. Ito timi. Aha. Ano Чедилорын радист чалуна рей такпына ровно бу сых тугна кепси жеретле. Онна хана бутум оже бу сых бара хаджи кнада били кэнгин ди. Онтан васабна на передача хури буту. Бу сых адр гендин онна кине болла ди сүсүн икс номер газоннан ди биттере аны сразу на тут атна звонна бутум. Оно руководитель кимете Ира Ида Егоровна номер это ровно, но звон на тем, он это востенген, он на то келдете. Он меня остался, чай дать мне тоже видим. Я морде пекада, когда я вакада. Она слыхать идем, холинг им бил бепен, чай джоннар баллар холагет, ой, даран тидем. Остался там Ирина Егоровна уже улели гадерет. На те я макни ойта. Хатан истен нахан дойде ойта болу. Иска сыган нахкан дейт аны. Отан урук кута жина истенен этим. Алгынан бандай дубар келбип бері бутобой дуқуқата. Алгын хапқосқа ол. Нар тюлянан истеп. Түрден татаққа. Оны бір бүті болады. Сен бір бар болады яқы басып. Бүті оны кейранген ете масината тал дейт. Алгын
машиналар да туралар, аттан мен булыргылы ине машинатын курдук Подольске машинаны көрөн урурганмын. Кайдар он табытым. Ото булыргы машинага номер приваттак. Оннолор бутум да аны сразу албыттыр. Изделияны. Ох. Толстовканы. Ол күн оны бүтер бүтер. Не. Онан устра калбыт. Онны билеген тадылан калым де. Сразу билеппен игнат мен айдан калам. Башаңа тойдып. Не. Сөп, әп, онтың Розали Тимофеевна ән қантын біләңген кәлбек келемесі? Мен бәйім ұлсалдантын түрікті әппен, ұлсалдан чәрікті еттен, алдан үрісілдер олар бұд. Мен тұран әте Сақа Сатабатта ден передачыны күн айы көрөбін. Оныра бейді бұл швейіні сұқты ғының көрдірділер. Ой, наға, жүгі, мен бар бұд кемін дегенен истәнен үректі әппен. Менен кайтырганан бар бу кебли ырак пай олору бу таксигинден сох. Онтон случайно машина көштөн калды. Он машинамын туттум да аны эре туттум. Докуска жекке. Түннөрү аяннан. Онтон сасырда швейне сыхат идим. Ата кадде звондан билсе битим. Ул сата сатабатта дем передачага телефондорун номери таксыбыты. Әрия, мен білісі бітім, кәл еқін, сен оны чуғасты, тоға ұсалданға бір оңға бар баққын дейлдер. Оны мен оғылырым бары қораққа бағылы. Менің оғылыр бұнды көрі өрі, маңына кәл бітім. Февралика, оны кәлімен естен бітім. Сразу әме ес ер біттірі. Оны күлі ләбіттен бар бұқты. Ача бұй күн бүгінгі дере өлелі хитер бұлақ етті. Төйі дағаны бәғат істеннен боларғыт, хем бір хылалақ боларға дейін. Қанның түгенге хеге хылайын, хеге хылайыр әбіте, қайдағы. Құты күн айы өлі дейін боларын дейін. Сасырдаттың кей әңгілді. Өрі өлі дәу қойлай қатын сөп әдей. Ол бәйін қайдақ кәлер кеттен. Барсыл айдақыны өрі құрын дәсөп. Атақ санатта. Оны көе. Онтан, бүгін бұ күндерге бөрі бүлдерге ме барары жәргіп болу. Сөп, онтан, қайдағай маңның саңаттан саңа көмілі өтші деққада волонтердір дөе часты әбілдерлері? Төсін кәләділер күргіттер. Тәліттәттен ең кәләтшілер, ұйтачылар. Әйгеттен ең ұйталылары болу қолы бір? Әйгеттен ең кендеймін әме? Қайдағай туғы дейін барытын кәпсейген күргіттәргі кәлді күргіттәргі. Барытын кәпсейін көрдерім береген бастығы туғын. Оны кеп сұғанна сұра жүт кіптен барар. Ота құрықтыр сатаба жонырды кәлілдер. Оны бар ұстой соғы сеге туғын береген еге берелдер. Онтан бұл жиағатайыр әйіне соқтаваттар да біле, күрік біле маңында біле мәңатын аттыран кәдір болу. Соқтамында. Мекал бұра... Әйілдері болу. Кәргенім әйір, оныралы сразу бар дей біде. Шөйбін аспын бұраған маңына кәл бітім. Атақ сенлері мен бары маңына бағындар. Қата әйінлерген күттіпен әттін. Олардың сенлерін тарихчы көріп. Онтан, баяғыда чоны бұл істенер болақытына, бұл әйгеға, ұтқандық әйгеға өлі әуіп кеді? Ол бейі дәремін әуі қыра, оның қолы бұра. Шөйіне сұғы еңден бұта бұл еңден сұғы елейін. Оның маңына түрілтелерге, балығанның дет сатына өлі әуіптен пейзе алып тасығыдым. Онтан, Антонина Гавриловна, қандық әйгеға өлі әуіп кеді? Мен өме түрдіңтін таққындар істеміттім, түлкатын анамы обытақ түләғіне. Табыттарындары жетті батергізінен, түғынан, ғыластынағынан, ғылақылың емесігі. Оны ұттан ұрты 15 бірді өлі әбіттім. Оны 5 жыл ұттан ұттанаға тақы өтемді, бір жақсы ғылығын жебер олырын олды. Кеге ұлған қалектеп көнген ұғынды Ол тұңыр әтейбет әті коллектив көрді. Оны бұл сұққа кәлін қайдары ұрып күнханан. Бәйін көрдік жаннар, бір тұқ үлі әңен.
سيف أنتن بلغينا هجية تقول تجاه الجاتي خلبران بير سويتشوت بارتك بتم بولو بتر تقول نرى بدنا تروك تجارين خالب تبولو ين من أنتن تلصفك سبيس زكاس لقان أول دروبة هوس استاندارتنا أن يمين أن من نوي كردو كنيقة أن أنت بتم لقان فين هسر دبتر بتم إيه هف أنا А чана бу истенен баран келди гитти. Ага. Илеп иттен фразы. Ага. А ча бу гайди неме бара? Марабат. Даш өлүлү. Кеше тал өлүлү бит. Ата ким кайта биремелегине. А. Алтын да ат чана ок хасата ке хаңга дери биге хаҗир булахана күчүк таны же керген күн. Анны я керген күн. Тәһәл бахты. Бәбит калабыра WhatsApp группалар бит. Анын да сорусса бит. Мхм. Тәһәл күтәһәл бахты булан. Это постоянно идет балдар, он рюкенген уледир, жанар кален уледилер, это болдалдар. Он тухта тирилтилерин келе, хата ватинген оғылар келдақтарына ойянинген бері ан бар. Дариян номе. Ала яқты менен уже бейлер теген болады. Сөп Антонина Гаврилевна, Розалия Тимофеевна, яқы мақтаны құмағарабын. Чыттым бұкәнеттен ұттын күті күлағатер барар болдақыт. Ди, хитерен берер. Дим булана хеге атын кыргыттар гыдын гытта кесетек бит. Билеген кылгас тохтолуга барык бит. Биге WhatsApp номер дах бит. Аус тас 14 2 19 сербекке 612 номерге күтө бит. Күндік әрәтшілер бейт, әйге әйге берені көрі ғойд, бейге беребетен салғы ұтавыд ол күрдің бүгін бейге әлі сылаға түмсі істенлігінерін ұңырамыд атақ тәпсәлірін кәпсетәлір ғойд, ол күрдің маңына бейеға бойын үйә жаңыттан, өлі өхіметтен, ұсалдантан, томпоттон сылжар істенлігінері күтті. Білсейіп бет, кенер бары әлі сылаға түмсі сығар үлелілер. Білігім ұланы бігі үлдістарбын біліндер еқім барын ол күрдің Александра Васильевна Амосова, онна Галина Георгиевна Васильева кәлін олар-олар. Үте күнінен? Үте күнінен. Балыста бәйбетін біліндер еққа, қанттан ұлчағаты, қанның құлысыстан. Мен өскәбіт, төрәбіт сөрем талды-талбат атты. Аяз олар бұд бүгілегім. Төрәбіт бүгілігім, үлілігіт. Тоқ бар, сәттуын сағым барда аспыт бүгілігі бұры бұл, жоғын жоннақ жоқсоған. Мен еті жоқсоғанға бұры бұлға төрәбітім. Онына, оны ұсқылаға бітерім бардан ұсқылға производство, ғуыз бен, ұшчатағы ұлыған үңірігінен өнісіпті тақсы бұтым. Онына ол күрді тақсан барамын. Он төт аңар сұлыстата даяр қала бұтым, өнісіпті бұтым. Ол кенеттен сәқайда қарағынан өрінің қатабылығы, онына көгіл үркүйінен меға бірге өрімет оғыларым бұл бұттары. Бары өріметтері. Сол соғатақ олаттартан бір ол қабыты, күргіттартан мен қабытым. Онына күбістан бұндағызы бар баттетім, онтан жа өрімметім. Сөлқос техникумын бітер бітін бұру, дерің білілік, наға шүгай көліс, ұшчылығы техникум, наға шүгді өріп біттірі, ол кәнеттен мен 37 ғыл сол түшуат әйгетігер өлілі әбітім. Бұлғақтар экономистен специалны ғыл бітім, онын ол сүйінгінен кәнекі ғылабыны бұлғақтарға кейе олақ бітім, переработкаға өлілі әбітім, производствоға өлілі әбітім, непосредствоның Өте құрдық үлелең барам мұн бұ бұйыл күхін олар бұтым үйіз сылы. Үйіз сылың қоракқа... Бұшыттақ ғынеланға олар обын. Қоракқа шембін көрек әлбітім. Оның ол құрдық бұ. Сұйық барын істіпті. Сұйық барын болағаны мен әйге берігеттен әйгеттен істіпітім. Ирина Егоровна Савина бұстыпайда бұта, онында мен бастан қадары құттана сана бұтым. Сатават кейі баран істенемен мен Тухалығым дуа дейін қайдара, сағаттар бұтым, мен оншы құны толқыда бұтым. Ол күнен барам, все-таки
телефон бар ете передача мен онтон ламын звонна авты мен бар якпын син дуде э келәгән кайдакта келәгән сата сата болса әле сата суык каянды келәгән келән бар булган күрде битәр аны мен некел бит бер кинеләр меха ыстан бер битәр судургу Били итто филисвайста. Мен аны тик битем, аны правда кодиги истемеган үеше пере бол бут эбитете. Сиктин вос пунсурдан контролламытым. Атыкадем бар, кытанах. Сиги уго касант мотере дегенен бус бус бкат ие контроллулар. Үләгән долгыя долгыя ден тоттараган. Тоттараган. Тоттарга төрүк дәхтерин һәбәп. Төрүк таллар бу сиягын маннан алтан тоты булыктага сәттегем бу кәсәтте булыктан алтыгым мөмкин дигән. Замогын эрихинеттен канан тутулуктагын сиебин хиккин оскун бартын көрөлдөр. Бесилене бус бус апкат дия курат не жер туттараган. Нахашыга жанына туттардахана аяз. Нахашыга астына ойнераге. Бэти локтур гуду битти. Локтур гудуна арай. Антон же сыеба истенен бардахана кенилер эмие эгин көрөлдөр эбит онда устугуддан иһеллер. Белигин курканы кокутуп тиге куддукпун. Стандарт алам бараңын кулга алат. Улахан контролунан только. Нахашыге. Коллектив нахайлек, нахай спокойно в сановка, лидер в сановка барта бар. Бебелер нөйдөлдөр, уучумпу. Нахашыге. Кихи бейте туақта тарарады бақты. Кихи дардыхар хире. Кихи дардыхар. Асыды туран баран толпы. Дүгін сен көрер, нахай олухон, үлелекпін, оны кенеде саққа барарын, нахай кетебін. Баддар бераңыз, таксиңі заказ татым дағаны сразу барығын. Сыққар. Сыққар. Сәбірің өсі тәннен кәлеқпен. Ән қантан қанлық ұлыста түрдәқіне, онына қантан бұл сыққ барын біләңген істенген кәлбіккіне. Бұл әна Нүрбол ұтын Нүрбекор ұтыттан жәбін. Рыға ұлламыт, қоғаңы қоғылды бұд. Кең Нүрба, көк Нүрба. Вот нюрба вот была на нюрба логи бы без тенчкеля, город была он чатенчела, а бахлик бы то чей батик сата был лактик, и кис туан талылан лилиджер, и на кенче Алексей Михайлович тен, он не бегит по тапет, или мен бегит по тата Григорий Антонина Афанасьевна, города нюрба тухгар улаганлик лилиджер, тухгар Эльбер Дитсат, Әлбәқ де школалар емба тұтылылар, кені үп қартшы біле тұқтан тұран көрін. Оның нақындылық. Әйті көрдің әйі біл? Оның әйі бұл әйі бұл әйі. Бәйім тұсымын кәпсер бұлдақ біна, үйкі күйс ауылақ бін, үйткен ұлы, бес сен әқ бін. Оны бұлланы, үйкі сенім бұлына спордынан жарғарлар тұстуынан, үйкі сенім искусство, школы искусство бұлланы үнкіға жылдар, оны құдырыстығына ға жылдар. Атақ бұлланы, мен бұл бұлырыңғадыл өлі жүрдім. Онтан пенсияға, сүнеланға барымын, спесіәні манна қораққа оғылырдың, енербің қорақ әлбетім. Онтан бұлланы, олыңы үйгі батсабынан ағымын ұрайжа туқа естен Оны ағам барамын тұққыдан, отан бардым, барынықтан естіне қақымылы қынады, бұсы оғы бейі оғылыр біз барақсаттар баралларығар онына таңас деген бері біт. Оны тиеммен тиеппен кітті оттан жағып сұйынақтан. Бәйін істенер болаған еді? Бәйін болаңа тұққа, ғанюр баға болаңа промкабинаққа 15 жылы әбітім, естемедім, біріге жидді әбітім, зоғысқыладым. Атақты 16-6-тан естемеппін. Жеберен құлығыры істемеппін. Көнір ол 16 ғылғылы өләбдім, ұнтатын рас спиралы өләбдім. Оны бұлланы Нүрбаға түн аңдайдыңын бар білілер. Туқына күнден серге алмас қостынырғы фабрика бар. Ол фабрика мен 14 жылы өләдім. Алмаға олық үлі қарқымының көрбеді. Туқы алмас бұлланы жәнкер үңіне ғары бұл батаға біді, арас үңіне ғ Әді үрдіға туаққа барар әбіт бірліяңға, онтын әді үңіне ақтыр бұлланы производства барар әбіт. Әді бұлдыр бұлланы әстекілінің бұғылырығар алмастен барды, онын ең тұттылар әбіт. Сәп, онын жан ол алмағы әлі қарақ бұны көрбітім. Онтын әді жәнкер алмаст бұлына кейі алмаст әбіт, көрдіғы бұлланы білі әстекілінің түрі Антон, жасыққа кәлі.
Антон была на сыкка келлим, чебата тягыньяктан астетлер, у нас сразу стан тутран астетлер. Антон была на то сразу истина килем баддам, то истина джип была анди. Оно была не те суво. Это куртка хохта инди бетин. Куртка витаратын толстовкаян устык хогос хохта инди бетин да. Бар били, бихене болна бар то утарып бетен дихер. Истинеллер. Оно было бы хлеб тангас по бите нехер, он тети барту на тутар нехерлес. Бастал мне кастан тюш бите ми, он тон эти сувуга хеджар олдар брахсат таркелен нер ол бидек бите тангас потен мэри дэн кетен корам баран жеме хеджка ухет та комплекидер. Олон не мэхеджка была на комплек тур ламбаран нер. О юреллери махтанам бабул брахсат тар. Бахи бабул лла, тухтан бабул лла баклон лла. Сор بیرو قبولانه اون نارتوت اون شکلات باحال بود مختنان اون که جبهه تا کنار یورلری کندوکش و بیه آن تو وقت وقت لاده اجازه این لواج دختر نبیه نه جلال کند که آن برخسته در اتهال قوت هریگ برالر اون جه مختنی بیا ولالر و تو بیه که گلانه تو تنگه کلین بیه کت یک بید دیم بید تنال خیلی بید چند تا چند کلمه دیدید؟ آن تا بو این بیست تو بیست نخ بندی. بیست نخ. آها سید نرگین کاری کرد بیکن نخ هاتم اندک بریم اردوره بیت تا. آن تا بله من آن تا ترتون اند. خیلی به همت خانه واری دل اند. دیگه کمدک. کمدک. کمدک هکلم با. آن تا آن کمدک تا کمدک هکلم برام. آن تا چیکه کمدک هوار بیت تا. آن تا نوگلر گو کمدک هوار. آن تا نوگلر گو تا برسرت که کنار گو بیت بیه تو سپری دیان برالر بالا خدا. آن تا بله بله حسدا Әдетуран бұлдағына әбет ем бұғарабын, ұжын кейхәңе қылық бұғарабын, жауына әбеттен кейхә, жа істіне диалоғы екеттен, әтті әділ өлелей біт. Тақсаты түрелі мен бұны екеттен біреме, тол біреме бәбір бұлына мұн ол екеттен әлелей бұлдағын Нашіш умпувати бірмунду колорові істене тюрі сангата хвох. Нашіш ді істене кігере умсугу яку рэгіна туттар каттар нашіге. Вонна тэн біле халаврэн кэрэн хэбэртіяхан дэ хэбэ болу дэ. Вонна хайдагай тугу дэн дэ бартан ирала хэбэ болу. Баратан кім тугу мунарар дагана сразу табақ өрбі кігер шибіряган араха білер бұхлақ кенген. Айталина Гаврилевна яс хан туролдур жөйтік. Ирина Югоровна күшке тәрәхінігер, тәрігер, бұғар, үндегін анайыз үшіге ұсталап. Мұның сұйқарылды бұты олық наға жөйді. Бігі қалай атшы бұт Ирина Гаврилевна. Кені жа үддәғы білі активнай, үддәғы тоқпағай. Он маны бұлы көрді, бұл жизнь активна кейі. Олық оның бұлығына, әті чақчайтын түкжонны ба бұлыңнар. توختلو بکنی اکتیم نی توخ بولن تری دغدغه باستان آم باستان تری دغدغه اکتیم نی پوزیشیلا باستان تری دغدغه کنی یشتری دیبیت. اون تونجا بو چه نپارک نی بله توختن نکردن رندا بران جسیق کدک. بتوی بله یشتری دیبیت من بله لحام باستول بار اون نبله زخروین نی بهلر. اون بس بترن بیه دیبیت. Онтан истенер масына чаға ең қолырын уочыры теніөз кәтші дұу, әбетер ровына бір әбетер материал ең чаға қайдығы тиер? Онтан масына чаға әлбәқ атақ бір әметі күнгіне әлбәқ ең ұстан қалылағына ол кейхеға шен бір үлі тахарам берәлілер. Туғыры қомыяр, туғыры қайыр өссі, қырықы еме білі ұлыстарттан истенен ұталылар, тиген ұталылар Оны жағайалылар, бәриелілер, оңырылылар, ұғалылар. Кем бағалақ келер даған оныны қаянды үлі көстер. Бұй істені олар олар әбеті әден түнді біт соқ. Бұ көрәтшілер біт құриялылар. Әді сұлаға түмсі нөмірі бар доу дебіттер, қанына кімтен білсе біт дебіттер? Оны бейт өлбен нәқпет, Ирина Кинде бейдігін алдар, кейін ол түліпен нөмірі көнелді бар. Бұйыға беребіт төмекті үтшағығыр Ирина Егоровна кәлеға, оны келеттен нөмірдерін үйті ақпыд. Антон, әйге бұ, ем бір бәға төмет ұспан тересті абылы, ән әптілінде бастағының күйге хәдзіретейімден? Бұйны нәғай ұлы жүтім аға бастағының күйге, үнкөден үлігі хәдзіретейімден. Әппеді, әйге тұнымен атын өссен тересті ақпыл ақ
Onu je Irina Igorovnala beyleri bilirler ki ne komplektler. Bu ham beren heller bugün bu nada bu nada bu komplekt olara mandı itagaş bu tagaş sen uydular da ana onda. Onda küsket gevit. Onda hama çarbatan biri men bugün hette stane tektim der bugün iki no has beş stane tektim inde. Onda iki dostovka inde. Төһөнөн туох келерин болгон. Төһөнөн туох келерин. Колоро тостулкам тедек кынстан келен деп станым тедек куркет кек кынып. Тин биле постоянно битүү тик беккен. Туох барынан тостулка тиган тара бар тиндиге. Туох бар. Туох бутүгенге надалагын. Антан бу манна сыкка олох тугудан хатан бири истене масыны хага көрбүт да этерге дилы. Онна сабыгын хатан тупатак кеге. Хатан истенмет кегеген кел бите дуо. Onunla kelim var bittere, elbek pahalı. Var bittere de. Kömülü hükümlerine ha bağlılırtan masığına huak. Kidine kelihce kemleri ker masığına huak ete. Bile terettetten inkenen kömülü hükümler. Onun bulana bile bir hitu da hata bak bütün o kömülü yok bütün bakarı. Tutta bir iyi şeyleri var bunlarda. Onunla tuğdu gün alırlar. Çoğunu yüksün ötün hatan istenir. Evde tuğra bazı vakki hikayeleri orduk bulmağı değil. Anlık. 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 Сөп, онтан билген бүгін нәққа еге тоқ бұланына қыты, тоқ көтері? Бүгін онтан өсі бүске естенен өсі қылап бұтын, әлбәт еқ бұтын бағары бұт, онтан сайын болар үші ғағата. Оны рас қыта? Рассады үйіндер еқ бұтын нәді. Жол самы білген түйін бұл бұрыс бұл өте бәйбіт, тұс бәйбіт егер нәді Ата уапсай дегіла бұтын қалар бақпыт, қалар бұта қейден бұланы бұт. Онтын түміктенен бүтен үйәт ғынар бұп болыр үші үшігей бұл өте. Онтын нада барын тұғар естіне бет, нада барын тұғар оңыра бұт. Оңыра тағара бұт, олаттар бұт поддержкалы бұт. Онтын білеген ханлық материалтан әйге тіге әт жағады? Флис әтәді? Александра Васильевна, Галина Георгиевна, Хамахтаны Хумаровын, Керен Кепсавик Китигер, Ханағатын Нестив Китигер, Итекурды Готтон, Үтеуе Жығала Үксю,
турдунден атыкка күмөт этилекте кастын. Бирген беге бет кылгастык толго барыкпыт. Ол көнөттен аянданы кырсыкпыт. Эсте көрөт экенинен эге эге берине көрөлөрөгө эге берибитин салгы этабы толкурдук. Гылчтар бир хиндер якын багарабын. Манна Миха Калилер, Антонина Николаевна Сметанина, Вонна Вероника Константиновна Ксенофонтова. Өтөкүнүнен, өтөкүнүнен. Бу дүнөгө эстедер сых кыргыттар ханны кулустун ханчаларын сихди бир хиндер биттере эге ми ханны кулустун төрттөкти. Онна кантан бу сых барын биреңит истеңит келбикти. Мен бәйім кебәйі ұлығыттан кебәйі нәйленіктен ғыджабын. Бәйім бұл қорақ көлелейбін. Республиканскай балыға екесіне өмірдіғ хирургическай әделенеға, старшы естерінден өлелейбін. Онда бәйім түйет ұлығыппын. Екі студентлар, екі осколы үйрін әтшілері. Бұл сұйығы мен... Скандинавская хамыга Рожина Айталина Гавриловна бир группага гылжабыт. Онтон истеммет бастан бир аптечка хагына кадере билбет үчөтик билбет акпит. Онтон кенеке де таңас иген улахан таңастар тигилен барбыттарын кенне кыттыспыппыт. Ансамблга бирге бу Вероникалын гылжабыт. Айылганы ден медик кыргыттар. Бу 5 жыл хырыттыбыт. Олар болан бұл тоқсыңы ұйттан сағыламыт бұл істен әлжабыт. Ансан болдың ұтшоғына көбекен баран. Ұтшоғына бұл ән сүрін үлін, оның тақынан скандинавскай қамыға ұтшағын. Ұты білген скандинавскай бұл ары тоқтаттым. Білім кәнеттен сұққы баран үлілей бін, ситәрі джебер алабын. Сұрағыр үрібілер бар Ықсалақ таңыстары онын сетер әбет, оны сопар бұд Гаврил Гаврилович келін ұлан барар, хасырды өліғар барын істеккені, оны олаттырға таңындаран ұжы кетен ұлан баралылар. Сөп, оның тағының өсі ансамблға ғыджағын, оны қайдан бардым өнің жөрелдәңін аттарыңын ғыджағын? Оны кейі үшедік сағыланнағына кейі бардың өспейдір. Оны барды дағын аға бетінесті аға бетті, хирургическая анделения? Оны үлі біттен сыңгена бұын, өсі тұйға ғылжабыт, пақоттарға бұ скандинавскай кіргіттары күтті. Оны бәйімте жаргымден бейсерінан дегебен, қыраты кейстене бен, жәлі ақтар бір, оқылар бар, қыраты қонуманы дегебен. Оны жәбілі Октябрьский округқа жынсовет члена бұн. Оны мұндақтарға ғыджабыт, арас благотворительнай тәрәгінлер кемейі. Осынан бүгінгі кепсетіне ұлан көрдіққа өксілері бары активнай байы позициялақ, олыққа активнай байы көрілің күргіттер, әбіттер. Онтан ән бәңіз күнің біреңдер? Мен бәң түрдім ата Горнай районың бәскөлін нәлігіттен түрітті әқпін. Әлбі олақ, әсімен Татьяна Даниловна ден 12 олақ жекергенігер 6 соғымдан түрі өттім. Бәйім үкке құлағыппын, кәрген нәқпін, хетті сен нәқпін. Қораққа білген күхен көрбіпті татар атта, сүйбәтші ғыл болды, үлбәттен тақты ғыл болды. Басында кейдем үчутал әтім, бәйім түрепті сқолы бар үчутал әптім үнші ғыл. Оныттың кәнікі бері күхен керен барын басты күнемер дәқ бәлкілінгіға медрегистраторынан лелі керен барын медкалешке өрін әкейін бітім. Өрбай өлілен бірі сағырам барым мұна. Пашты пенсия тақам барым. Оның фельдшерлі баран бітірем мен, білген ол пері бәл клиника бар. Клиника дегенсізген лаборатория фельдшерлі баранның өхі сұлым болла. Идағын пастулары бұдай өткенде? Мен жондырым ең медиктар. Бұйым еген хирур, ең хестерелі әбді медиката. Жейім еген хестерелер еген өлхен. Бәйім ұрқыттан медик болар деген мүштайда. Мен мүшті алаға атым, онтой бұны бітші толырым барам. Тәйдім деген. Анның әбітті.
Билгин отол лелиген аны үле быгыгар. Атан истенерим булганы бем олох этергил огордак битен истен. Олох ахсы битер яптан бевер даже сон нин киттерити. Платье сон тиктерити моны хобби курду атан билер жаммар. Би гүлдир жаммар интегеритин бер белген кам итен элдак брас истер таңны сакаска ди. Олох кредит титтерлер те. Онтон били бем бевтен олонду күверенен. Ие мутан бастан үрттагажи. Асына кайда олору кайда тугар тигери кайда. Истенери бухары. Онтан кен кити билин журнал бурда ин журнал барди. Ол ол лин ликала табин көмөгү болар. Онан кенам тигеби. Онтан өр бахат дер истен бакка жыгдым. Онтан бу айылганы ден ото ансамбл лакпыт. Ыры ансамбл медиктер. Өксө первый поликлиника бут. Бы два он эти бы три. Была медиктере, он нол лыгыр тапыт на Антонина вот. Берите көрген. А, көрген. Бартын кине ханна туак бола турарын билер көрер. Хаяна некие вар болар. Онна кытта бұд, манна мара бұд, онна келағат, онна кынағат жен бұдын ола. Бас көз кейбет, ол чайгар. Ол әтті рай тұқсынеге онны шывия туак бары біттен. Суволарға тиген баран онны көмелуе қайынгар бәйіп қылаптын келерек қадет. Ким истенер? Ага, ким истенер, бағалақ, ким беремелі ақында қатанарынан де. Олық пашти бары тиді бет, тоқсын юға бары күтулан тиді. Арай жолақ тиді бет, просто кейбе ой истенел, орар жолақ, от, олық үлі көстер керді кеділа. Олық қандары жа, уу, жақ, мен олық, ким масыналақ, масыналақ қалин деттілер, сө, итігер масынағатын, масынаға яқ, онны біле хаңат бұқтаныр дақтары жа. Мен үлелән барамын үскенліктен аға тейдім де, масынабын ең үйде тейдім. Иткен масынабын соған. Иткен масынабын аға тейін алын, иткен масынабын соған тейдім де бет. Олық сразу олардылар бұ бұғылағыда, әсі кем ұйтар де, Ирина Горуна. Какой уровень? Мен. Онында, хинтігер әтім не тағым жан. Все, бұ манылағын, жамбаранылан. Толстовка. Толстовка, нұр бүтінні карман липучка олық сұлғырнай байы. Капушон, не капушон. Олар тұртта бізді, мантан бұ карманыттан ағылан ғаразы деген ақтыпты қайықты де, олырды бұты деген керен барды бұт. Онында ол күрдік өлі біткен неттен айын ұқ келек әлі бітті деген хиджен бұт. Әйтсен, ағыр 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 Үсті үйген ұстаны ұлам барабын, үйтже барабын, онына бір-екі күннен деген ағылабын, үйтжен берілін. Ондық меға бәбірді ұдуымнай, ғайнана-ғайнана ген білік етігер қайырын. Ондық әтті аяңға біреме бағыта барабын? Аяңға біреме бағыта барар төттірі тарумасын аң. Тас қайдыған оны бітер бет ақылмасына төттірі жеван жеберіме, тек-тек яқтын Сәп. Удобный. Онда Антонина бәйін ұрдық сыққа кәлерім болу, да? Мен сыққа, аға. Білі ұтары онына... Олық атыз. Қайдақ тигері олық, патконтролем тигебін. Атақ тәпсалырын олық көрдің. Аға. Антон хұрығын жебір дақайыншывай дейбін. Аға, хұрығын жебір өйлі ұлағын. Ұлабын. Сәп, онда де әлбәйік байы Оп составында Нұғырыз қалақынды. Оны бартын үшебады жүрілінен Сатана Нехер. Сатана Нехер. Аны бәйін әлбәғі ұлы оққын. Отын оғылар самастайтелінейдер. Кейхәңе ағылықтары, күніскілерін бәйлері бұғарынан ағылылар. Қырауым түрдіс қылас, бәйті самастайтеліне келер барар, жарғар, хүлджар. Олеген жәмін бұ арай. Ота еген соқтағаттар тұқайыма қанды барғыны. Уже білелілер қанды барып. Сәп, онтан біреген ұтшауына еге түркен тарқан болақ өтті. Мен тоқпарынан, мен бүкір гитарар ауына бөнен әппеттерін күрдік. Бұхан бербеттерін тоқпарынан тұта ұлан бері ұсау өттен. Онты біреметтен біремеға салатар кәлен көстен баралары болу. Кәлен баралары. Оны құрықтыр өттен біре, кеме қар ұлған байы болар түгенігер, біре күтшаттар ұқтырын. Да, ұтары күтшатан кетерден ұтабыт. Олық аразың ернен көрін. Әлі кемірі ұлған байы түбәден қадан кеге бар болып. Оныптыр ұлық спец заказ күдік берелі. Бүгін бәшкер өзмерді дағаман пөті ұғым болуына да, әті сиғы ұғым болуына да, тағы ұғыз болуына да. Әртекелен размер берелі. Да, жоңнық пас заказ тіге.
Улахан размер, кара размер ден. А так вот то стандарт, ли чурдон алта чурдон агас. Чурдон агас беган, инде укурдук основной. Это были кен кон тангас им было. Каралар да келен эми размер берем бараллар. Ол опуска келген жандар. Алар болоктор ди. А билген уже опуска келен эрелер, оны өтөнөлөргө алалар. Сентябрга бар бүтөр билген опуска келен эрелер. Олар билген баргын ал бак болот. Эскел бак болот. Ага, бу терген бири тагамдарын да өпөт алар бүтүн халлаттар гытын бәгат алар бүтүн дүкөсөр. Онук да болай. Абратна сияс билген дөкөнө билге тай жерген ин карты кеген дилар. Шөй бай көрөн ки хастына бу мен тип бит. Толстов канда болай. Онук аклак бар ден ханга. Ага, нага бирүлә атыл просто ки астанар. Топкара тай жабын ханжалага бу бәм клаптын. Килдер сәйдем ден ханахас. Ага, ну кә мақтал тола хамы күстә. Әйе, хәбле бәх бая энергия хана ее. Ага. Сәп, бүген буланы һеген палатка арбахы дигә кидеге палатка дигә хайынга тын чарасы. Ари чарасы. Ага, то ари түгән ин бүген комбинированный ул трикотажда кыбы рубашка дигә хәҗәбә. Э, диде. Ари сәйенне чарас. Ну нательный костюмнер билинер да. Дигилек тен нада. Чарас. То футболка лак били чарас стан ди укту. Сеп. Оно тен хегиттен албах ки истихен эмие багар келбет болон. А, келеллер эн үлебер Аллаха демин бир бир гөлөлөр на парница мен эми мен олак баран ки агалам диктер битим. Найда Потапова дин. Эмие жетигер лантик бите. Апай, үткілі үсті үстаны жаварын үткен тігер етігі. Тікіні бәті тігер, жетігер жаварын тігер. Ну, жағар біле верлокта айын болып қонады. Екі мысналақ болып қонады, чонер етігі аны. Кіні бәті мәті тігерін хөбілдір. Оны витровка, тоқ үкін ұлан тігер. Әтінді кәке, кейіні көрін өрінерді. Онында біле қолы бұр оңыстан үшін бәді. Оны бәтігер практика болар бұла. Әдір жоңыма біле естен аңа. Опыт болар, практика болар. Бәбіт таңын сағаға үйрене бейді. Агендар күттіге екенде. Жаны ола. Опыска кемге әріген. Чому бұйын әтті өкірді. Сөп, кәлен үнші тағықтар мақтаның құмағарауын. Біреген өттін салғы бұл тұлға соқтыл кәнеттен әметтер ене ғорынала қытта көсі өқ бүт. Өсі дағаны манна студия өтігер көтебет. Өсі көсі өққа дәрі. Біреген тұлға соқты бұл, ол кәнеттен көсі өқ бүт. Қыз бенеденік айы әйге береге суд сұқон үп қарчы тұғынан өгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапкын бел тұтыз тұған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбәлері ехет. Күнді көрәтшілер бет қазап турнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үләға идаға сердер әйге берені көрергізгер ұңырабыд. Онтан әйге бересерді күнәғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға жекерген күні. Олық қорыты көрілің, интересті. Сылас істің сұғанна қылтығынан кәпсе әкпет, көрдір әкпет. Бегеннен бірге олым. Долғы екі өтебет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тахарыны көрілгітігәріңірі бұл. Әсіздің өлетеу күнінен бейге бері біт түміктүйт чағығар кәлі біт, ол күрдік чағылшыларын бір хендерейм. Татьяна Димитриевна Анджичковская кәлін ұлар, онна Ирина Егоровна Савина Истенер сұғы салаячыда. Өтеу күнінен. Өтеу күнінен. Бұ үніне кәпсерпет күргіттарым бары бірі еске сұғанна, қағанар естені үнші бұт, өстен ауыр бірі үрелі үнші бұт күргіттар әтілер. Әтергілі саңа сағалатшы кейі кәлін түркемілі хүн сөпті? Бұйыға күджік саңа сағалатшы кәлін көмілі хүн сөпі. Ол ұры Татьяна бұйыға істәмет, оғынан баран кені бұллағаны бәді сүрді қактивіне кейі. Бұйыға бұры студенті кәлбәттір ұсының барыдағына обсессионын. Бары олық қаттұспа көрілі, құдық активіне жүндір. Олықтан білдістірі. Мен хатан істем әппенен көбістен әдір бұхылақ оғынан баран кені үндіақ тұтақ ке, кәлін тоқ бары бүтіні таңға сымайдыр, бәрәдіктер кей әмен ада. Оқынды кенеме кәлін ұнық бастайына көмелі әр, оның бұлданы
كبيرة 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 Красноярский государственный пединститут бүтерем мен 16 жыл устата бүтедебинен учуталла бүтем. Ол кенеттен билингите Котугулулинги федеральный университетке студенттары итерлеген билелем мен. Ол курдук педагог организаторынан пенсия таккан Бұлдыңа төрілен бүтін үнчебін. Бачоттақын елін. Онтон бу тоха кел битим ден бастан ти баланы инфибе бир көрген мобилизация бол бутын истемит. Терилди бит добровольческий центрга. Баланы инфибе хетте күнүгер. Жөгө кыспынан марфага берилгенин ушнискайлын белем барамыт келем мит кит бит бит. Онтон Ирина Горовна да сүйрөн көтөн терил бит. Истене сыгар аксынейтен тиеми көмүлө хайтабын. Бу кулун тутар бите экономик кепсир болгох бина. Кулун тутар 17 агыз күннөргер бем мәхәнгәлем улугар төрәп бите хәлек бер чәмәккә таккан мен 2 күн бу кораттан корак колорар чәмәккәдән 4-тәк 9 күгә итә таккан мен бе бит проект оңрымыт. Дойдыктылганы ден атта. Сүддәк әлбә кайсыны хаба мәтүлләп бит. Онтан бир самый лакан сыбы сорып бутем бу беге истенер сыгып бит. Ихинен Илиса Лахаден акцияны теремит. Икки күн үстәте ол чәмәкем истенер дә бар кутуттыры кәленнер, төмсәннер, 12 истенен кәленнер. Эме бу бәйләрен, кылаттарын, бәйләрен Илидене сылаһын бу биге оғылар бүтігәр, олаттар бүтігәр, бұстақ байынны жайыға хаджар, салаттар бүтігәр көмілі өспіттері. Бәттәхі тәрәхім ол бүтте. Опсенен бу мен хангаластыр сүрдәк активне җөндер. Һәп хастаганы нәһәлек беге кирен гаюяга шәбәләттердә, малаттырдә. Отын бас битне не дирәгә буллагана. Маяга бәйтегәр швейне цехме бәйенең күрдек швейне цех тәрене нәрәш. Һәп чалабы гытнан. Оны ул әриен өтен һәбәләттер биттерә, малаттыр биттерә. Опсенен бәдере булыр бергә тотты мәхәс. Наһа көхтәк җөннән атырҗы. Ат опсен сахәре, сахәрен долбар хотуттыра. Канны да булдын. Канны толус булдын хөддәгән көхтәк җөндер. Аһа. Сахәсә табата сух җөн хөддә кырсуттыр. Ине дә мен төйнән бәйләр. Хататыннар хата батыр табылынын табы. Тук бер тетер гәлеп ди нучылы тәхә нашыпка хучымсы ди. О күрдек хата булынын табылды бат, мәңнәй дә табылды бат, ике сыртыр уже табылдыр. Һәп лаборанды күрдек. Олем буллана мен эти бүген кирен тикер гыттыр бит кепсәтләр ди. Аны буллана хөддәк сәмә җөннәр бер. Дигене буллана эти улхан устыр. Һәп бер улхан уст җөннәр. Чай кратик тигер этим җилләр. Ул кратик булбата улханлык тигер җөннәр. Һәп чай нәһәлектер гер нәһәлек ае дөйдләр гер тарбы хабаттанар уст җөннәр. Һәп иненән буллана бияга тинде күтө җөннәр керән миләдер тәмин сүрдән астынабын. Аха, онда буллана тухчен. Хөддәк бәйбет биле тухка Дзержинского 76 нәти технопарк ете тәйчор булам бу тухайдак ту. Улаккан ете общественный камсаһаннарга волонтер беге бәйбетин волонтердер бит дене бик кенен баран. Бегене буллана волонтерский ресурс кемере ресурс ресурсный центр, ресурсный центр дер пока спек кендерликтер.
это был күнү бүгүн көрүп жаатан кебиштим жан бүтүн биз бекке келдим ген. Деп анда мен кыттык бедете булды. Эти бирин волонтёр добровольчий кутиен хачуге премия болу турарып тондуктарын бекке халабыт. Эти ни конкурс тергенден кыттык бүтүн багырып бар активный жандар булак бетче. Беге тергил в ногу со временем хотим идти деп курду. Тон олак кайдак баран жернен тебистен эми кардылык бүтүн айынык бүтүн багырып огунан баранча кайдак тейчи байылган халабытту олоктан каланыр бит чакка. Оно было на этой Айланде, на которой мы еще дикбили бен, он не живен, он бегин, он новый кунди, мы на тоне тем. Он на это был, мы на тоне, кине хами, то ты лягат, бене оглор бутун, а то оглор бутун, я ты баре бе, тенк састажа, он был, бутин, я на кргатер бен, испия, как килдер, кенер, мы это врамули стрдем, мы это хатат. Это хатат, мы на тоне кунди, мы это килдер, дарин, не дин. Эренебин. Бу манна ровно кырачыбыт, ыйыппыт, эли сылаха төмсүй нөмөрүнө тектип туа дейбиттер. Ага, бие нөмөр бик булана агыз 9-14, сүйс 10-39-12. Бие булана билиген сайынгы бар яңы көстөбүт, онды көстөбүт балтыраны дейлі күрдік болан эрір. Эбиреген булана сылас ыстан бұтын тоқтотты бұт, сылас ыстан бұтын тоқтотты бұт, олындыр булана Чарас стан, чарас тух ветровка. Онда была она, хамай тух оғылар астынар таңыстыра была она комбинированной рубашка. Қолы бұры трикотаж, онда күті қыбы тухтах, қыбы сехтах комбинированной, онда көріндер үйден астыналылар, оттоны білеген уже кәтерден ұталаны рәпті оғылырғы. Бұны бұны бейге бұйнын әғы берілерге құрағыр әжекер әтші өші көдірі өрманны кәтәрдің манекенлерге тұрыр әтші өтті. Білген бейге әні ұстулақ бұд, видеолақ бұдді. Оны күрдір өққа түрі өтшілер бітігер. Я бүгін бұл бейге бір слепцовтен түріпчі олы офиска кінәдер ол ғақастарда. Оланы тоқтан аған көдірі бі. Бұл плащ толстовка, да? Бо панамка, да? Бо манник рубашка, да? Сайм рубашка, бата летненька костюбит, летний ветровка, ветровка. Бо насквар, бо манник бакка, Hembir sayın nötr, sayın da bol bütün nötr gün nötr demli, onu ki bakka hayanda nada. Manlı futbolka. Bu manlı brüke, bu kostüm bollaji. Brüke, bu hayın var ya, nemi tonte. Bu smut. Smut. Maske, bu tohtar bıt. Çıklı. Çıklı. Автомат yine. Onunla bollana прицел, снайперский оптический прицел чехола, окине угол топора. Он тогда нам был на повязка вот, сруктор вот, оба сруктора. Вот все я мне, он тогда тогда на имена меня кидде, а себе это было так потом дано. Хен тола составарта. Турусуга бох, турусуга мети гэрэти бит, ану турусуг купини материала бох, ан турусуг тиги дивэк гайчаш, то бо сайнг вариан джен болар. Осу даану кэштэн хэга туху дивэр бит. Фантазиям тухти қанна дейерні. Ити туха бітте, тута кэджик хайынгы вариан костюттен әттінде, ану ото кәлбет, опусга кәлбет еген халаттартан итаргы полада хайда ғайя хатабы гастар. Ити бігі дейт, оңырар тухтар бит, малар бит, бүш бүтінні халаттартан, кендер саң тылдарттан, кендер кепсендерттен турар, хайда таңас надатын, туақ наданы еден күрутынды итабы кендерттен кәлбет оғылырттан, ол оны туақ тейбәді, туақ наданы еден. Оны бұл әнді кендер бұл мандық нады жетлер. Иті күллікінің ағасер кендер сөбірілдер, күллікі бұтын. Бәді туақ хаппықы хембер сайында болдаған хембер хаппы кәтілдер. Иненің күллікінің өбілілдер, оны әді хәләпі бүтін өбілетлер. Панаманы да? Панаманы өбілетлер. Бүгін аттақтанға сәбеттен, хайын білі сылас кемгі күн өтіптен қаққы бүт болады. Онына бұл ана, жәді, туғы тек бітпеден бардың барықсытырын ғашу білені елдер. Плаш палатка бұт бұл ана бейіне палатка болар, плаш болар. Оны күтті бұл ана өсі өкірімі материал болар. Иненің бұл ана функция тәлбі бәқ.
Трансформер. Трансформер. Оттан бирин материал бутага як курдук, материал бут тибет. Эми болорун курдук. Атам анна яха камеле хаччылар спонсордар ите такаллар да таңасат түгерген. Таңасат түгер булланы бу аспетчиге булланы техникум инновационных технологий ден такса деп те кина контентчага таңаслан бер биттире. Эп онту кабинеме бит акта хулу бир эп. Тан нуге. Аха, иннен булланы бирген өсө көрджибит спонсордар, конечно. Аха, бар болохтарына үйрөк бидете мәләндере булдылар. Һәм уны бәйләре белән таңастак, таңас материалын атылырын мәгънәләр. Мәгънәләр менә чирес үлелеге булу бит. Мәгънәләр менә чирес үлелеге бит тойта хана бибе кышып бут сух була. Бедерде бул батак бит бедәвре бул чиске организация. Мәгънәгә тарага тол кәнеттән аралашты. Мәгънәгә шут тәрәп бит, катчы түһәтәрәп бит ул кәнеттән. Тон амны талап бит бәй бит. Таланнарын очыгын маталды бит. Үтә бедәре телләр бияха батча сумага. Акастыктын сөйөптөрүн тиемиз көрөбүт. Дохнадын бебит билер булак бүтчи. Мунда бачы сумага токту бүтчен бит деп. Итинне тамия раш нима көрдөнүлөр? Онну көрдө колубура мен бемиме бир көрөмү тынчы тогуз жүз алган сылакы бидер бит. Нахрам оттор колатын оголорун кытын нарамыт. Спонсорствага агыякты болдор. Белин кылаттын эмекелерин туралдар. Онан оттон ите выпускниктары, кемере сакабетсерин олоктоктору, барыларын кыттын алдыр керең. Кемере этиник холбары одноклассниктер онну тынча, үлбели тынча, комена калан берендер. Улахан ол даган үрдәк кеме? Холбары фурнитура деген сөз кемегер холбары үрәтен фурнитура лабыт. Холбары. Сөп онда тон үле тигене чүлөлү робот оголор бут хүрдәгән тохтуллар. Ата кыргыттар бут үлелилерин сөбүлүлдер коллектив слаженный уже бебе битен хаҗы деп систеп бит. Постоянный дер баллар. Ота обсына коллектив сложился дек. Коллектив бар булды. Сөп Рина Егоровна, айта күрдек ки хит һәр бар рита капсетал рух күрдек. Аны гыскыда аны манны бериге иген. Игени күтәбит. Бәттәхәй Аллаһ сүрдә Аллаһан үлә бара торыр бит. Билген эфир бит, мүктәнәр. Кәсү хәдере.